तो ये जो बंदा है इसका नाम जोड़ी है. जोड़ी, मी, गुस्तावो, we all work together. Yeah. I'm seeing him after what, many years, Man, dude? maybe like 10 years. Yeah, something easy, like dude. that. But everything's good. Family's good. Yeah, how about you, dude? Good, man. Good. Been very fortunate with COVID and everything that's been going on. Yeah. You? No more cars. No more cars, man. No. Just We're running our business. Just buy. Yeah. I do YouTube for hobby, you know. Yeah. Have a good time, dude. Yeah. No issues, man. Yeah. That's what's up, dude. 100%, dude. देखो guys, अभी ये अपना bait, you gonna put a new bait or? Yeah, I'm gonna put a new bait. तो ये bait डाल रहा है? Yeah, so this So- is a little sinker. What does this do? This, what it does whenever it drops in the water, has a weight, kind of flat. I don't want to tell you what they call it in So- America, but it just drops straight down. Okay. And then whenever you know, pull on the string, it comes back up, and then it's just a sinker. It just goes up and down like that. Okay, तो ये इस पे इधर नीचे की तरफ ये बोल रहा है इधर वेट है, तो ये अभी डालेगा तो वो एकदम ऐसे ऑल द वे बॉटम में जाएगा और फिर जब भी व्हेन यू पुल दिस अप इज गोना कम आउट लाइक दिस. Yeah, it comes straight up and then straight down. तो इस पे जो आपको दिख रहा है देखो हुक लगा है, तो इफ द फिश कम्स एंड ग्रैब्स इट इज गोना गेट स्टक टू इट. Yeah. तो वो मच्छी इसके ऊपर ऐसे आके अटक जाएगी और ये उसको ऐसे पुल कर देगा. सो व्हाई विल अ फिश गेट दिस वन? बिकॉज ऑफ द कलर? The color, you get the glitter, so it, you know, kind of reflects in the water and it just like catches their eye. तो This ये one, ये बोल रहा है कि मेनली ये वो जैसे वो पिंक वाला था फॉर एग्जांपल, या तो ये दूसरे कलर्स, तो वो लोग को वो कलर्स से वो लोग अट्रैक्ट होते हैं और इसके लिए आके वो लोग ग्रैब करते हैं. it's like a piece of candy. ये तो वो लोग के लिए ये ऐसे फॉर एग्जांपल कैंडी टाइप है फॉर देम, राइट? Yeah, for them. ओके. सो दिस ये ऐसे श्रिम्प के जैसे इसका जैसे आपको दिख रहा है, यू नो, तो फिश को लगेगा श्रिम्प पे, वो लोग आके ग्रैब करेंगे और फिर अटक जाएंगे. तो ये देखो ये अभी इसके ऊपर ऐसे हुक बांध रहा है. Especially now because we're having crazy ass water with the storm coming in. Things like that play a big part in the fish's Yeah. life too. I should have had you zoom in on that knot that I just made. Fish. No, I did. Did you? I mean, yeah, I got it pretty close. Yeah, just kind of. तो ये देखो अभी ये What are you throwing right there? तो ये अंदाज़ा कम से कम इस probably at least you threw what 50 feet Yeah, about 50 feet. या 50 फुट के आसपास उतना दूर फेंका उसने. So now you just gonna sit here and wait. Yeah. Well, Right. you just pop it with rubber. Anything artificial, you have to make it look real. So while it's in the water, you just kind of. Oh, you gotta go back and forth. Yeah, तो ये yeah. बोल रहा है ये ऐसे घुमाते रहेगा, उसको ऊपर नीचे करते रहेगा, तो मूवमेंट होगी तो फिश को लगेगा कि इट्स लाइक समथिंग दैट्स अलाइव. Yeah. तो वो लोग फिर जब भी आके उसको पकड़ने को ट्राई करेंगे. तो ऐसे नहीं है कि आप फिशिंग कर रहे हो तो खाली ऐसे बेट फेंक के आप बैठ जाओ. तो इन रियलिटी आपको कुछ कुछ करते रहना पड़ेगा, तो ही जाके वो फिश आके उसके ऊपर अटकेगी. तो इधर का आप लोगों को सीन दिखा दूँ गाइस. तो जैसे First time I gotta put this thing in the water. तो जैसे जोड़ी भी बोल रहा था कि इधर अनफॉर्चुनेटली लोगों ने आके एकदम कचरा कर दिया है. तो ये देखो कितना ऐसे फुल ट्रैश्ड आउट है जगह यार. बहुत ही डिसअपॉइंटिंग है बॉस. ज़रूरत ही नहीं है, यू नो, ऐसा वैसे कचरा करने की. तो ये मेरे को अभी बता रहा है क्योंकि ये मैं अभी करने वाला हूँ एक टाइम. So this is like for lazy. I don't want to say lazy fishing, but it's for lazy fishing. You don't really have to do much with these. They're scented, so I mean, if you smell it, it kind of stinks. Yeah. Yeah, it smells. So it kind of gives it like a funky smell. So you know, it's a bait attractant. You know, but तो ये बोल रहा है ये वाला जो बेट है अगर आपको ऐसे ही फेंक के बैठने का लेजी फिशिंग के लिए. you don't have to be lazy with them, but you know, these you can. You got an advantage. You have an advantage. Okay. Yeah. So you have your jig. So it's a weight on a hook built together, and you just put that through here. Put it through there. That's gonna stay like that. Okay. So with this, तो ये करने से वो ऊपर आया. it's a lot easier. You just hold the string, pull that over, and you cast it. Like that. Flip that back over, and now with this, all you do is basically just hold it. You can just leave that in the water like that. You don't have to mess with it. You can play with it if you want to, but because it has that attractant on it, you know, a fish is gonna smell it and they're just gonna want to eat it. Take Okay. it, you know. So I'll just hold. So you just hold. If you feel something yank on it, you just yank back. Okay.
तो काफ़ी I'll hold it. You got? You sure? ये तो ये काफ़ी ऐसे लाइट वेट है. मेरे को लगा था इसकी रील ऐसे हैवी होगी, तो इसने बोला बस खाली ऐसे पकड़ के खड़ा रहे. एक चीज़ बोलूँगा, इधर ऐसे आके ऐसे एकदम पीसफुल लग रहा है कि जैसे एकदम कहाँ अलग ही जगह पे आके बैठ गए. Dude, you could like sit here for a long time. Yes, yes. Yeah. It's almost a patience game too. It depends how much you like fishing. Right. If you like it, you could be out here all day, and that's awesome. Just get away from the city, you know, just Away from all the stress, all the, dude. Yeah, all the stress. I mean, we're still basically in the city, but when you're out here, you don't feel like you're Right. near it. तो बस ये लोग यही बोल रहे हैं कि इधर आके ऐसे थोड़ा ऐसे पीसफुल लगता है, शांति लगती है. ऐसे पूरा दिन अगर फिशिंग में आप इंजॉय करोगे तो इधर आके ऐसे चिल कर सकते हो दुनिया से ऐसे दूर. जैसे आपको दिख रहा है गाइस, इधर थोड़ा भी आवाज़ नहीं है, एकदम पिन ड्रॉप साइलेंस है. तो अगर ऐसे कोई भी ऐसे थोड़ा भी स्ट्रेस हो लाइफ में तो इधर आके ऐसे आदमी चिल कर सकता है. लेट मी ट्राई दैट गुस्ताव. Yeah. तो अभी मैं ट्राई कर रहा हूँ गाइस. ओके, तो इसने मेरे को बोला था ऐसे ये जो स्ट्रिंग है Mhm. इसको ऐसे उंगली के यहाँ ऐसे रखने के लिए, ठीक है. No. एंड अगर Flip that. दिस Yeah. Like इसको that. मैंने आगे किया. Give it a little, roll your wrist, like kind of flick your wrist, ओके, like you're gonna whip. Yeah. तो मैं स्ट्रिंग से उंगली हटा दूंगा जैसे ही मैं उसको वो करूँ, ठीक है, यानी उड़ाऊंगा उसको. Bam. There you go. I flip. Just push it. पुश इट. Yeah. Just like that. तो ये अभी मैंने पुश कर दिया, ठीक है, ये तरफ. तो अभी अगर मेरे को चाहिए होगा ना वो रील इन करने के लिए, तो मैं इसको ऐसे घुमाऊंगा तो वो स्ट्रिंग इसकी टाइट होते जाएगी. और अगर फिश पकड़ ली तो ऐसे ऐसे करते आने का, वो नज़दीक आते जाएगी और इवेंचुअली फिर आप उसको बाहर खींच लोगे. तो अभी इसको अंदर डाला है और फिर अभी ओह डूड आई गॉट समथिंग. Yeah. ये Something bit it. मेरे को कुछ फील आया इतना जल्दी ऑलरेडी. Will it bite? या इट्स लाइक समथिंग पुल्ड इट, Yeah. बट देन आई थिंक इट लेट इट गो. Yeah. Yeah. So You, when you feel it, you gotta pull. Use the perception, like Oh really? like Yeah. a rabbit. Boom, just. Yeah. pull it Anytime back. you feel it, like just yeah. All you got to set that hook, man. ओह, तो अभी मेरे को जैसे फील आया, मेरे को लगा ऐसे फिश ने पकड़ा है, तो इसने मेरे को बोला कि अगर ऐसे फीलिंग आएगी तो वही टाइम पे ऐसे ऊपर कर देने का, तो वो हुक के अंदर ऐसे फंस जाएगी आके. तो देखता हूँ. आई डोंट थिंक आई गॉट एनीथिंग. No, that's not on there. But you can reel it in, cast it back out, and see what happens. ओके, तो अभी मैं उसको खींच रहा हूँ वापस, क्योंकि थोड़ा भी ऐसे हैवी नहीं है, तो आई डोंट थिंक. But sometimes you'll be able to see. Let me see the bait. Let me see. Sometimes you can see teeth marks. like bite marks. Yeah, bite marks on it. Okay. Yeah, see right there on the tail. See right there. See where it kind of rips. Yeah. And that's with these. They always bite the tails off. Oh, really? Because that's what's moving. Okay. You know. So that's what attracts them. तो बोल रहा है ये वाला जो इसने हुक डाला है ना, बेट डाला है, तो उसके टेल पे यूजुअली फिश आके ऐसे बाइट करती है. ठीक है, तो अभी I'm gonna do this. Hold on, reel it in just a little bit. Oh, reel it. Yeah, just so you got about a थोड़ा foot. ऊपर करूँ. Yeah, about right there. And now hold the string. तो इसने मेरे को बोला इसको ऐसे ऊपर करने के लिए, ठीक है. स्ट्रिंग को ऐसे पकड़ा इधर वापस. I'm gonna turn this. ये मैंने टर्न किया और अभी मैं सीधा वापस करूँगा और जैसे ही वापस उड़ाऊँगा उसको तो मैं अपनी उंगली हटा दूँगा. राइट. तो अभी मैं थोड़ा I'm gonna push. Yeah, just like that. पुश किया और थोड़ा खाली टाइट कर रहा हूँ और हो गया अपना काम. अभी जैसे ही फील आएगा मैं ऐसे करूँगा कि वो फिश अटक जाए. तो ये देखो गाइस, अभी ये रील को मैं ऐसे घुमाऊँगा जैसे आपको दिख रहा है. तो ये ऐसे अंदर बाहर होता है जब भी आप घुमाते हो, और एक्सट्रीमली लाइट वेट है और बहुत ही यूज़र फ्रेंडली है. यानी लिटरली ऐसे दो उंगली से मैं आराम से ऐसे घुमा रहा हूँ तो रील ऐसे लॉक होते जा रही है. तो एक्चुअली फिश, ओह डूड आई कॉट अ फिश 100% डूड. आई कॉट समथिंग गाइस, एकदम हेवी हो गया. गुस्तावो को देता हूँ क्योंकि वो करेगा. डूड दिस इज लाइक, Let me see. I'll tell you right now. You might just be hung up. ओह यू थिंक सो. ऐसे लग रहा है फिश तो पकड़ लिए बॉस. मे बी एलिगेटर मैन, इट्स प्रीटी हैवी. कुछ नहीं था यार, वो अटक गया था. मैं एक्साइटेड हो गया ऐसे ही. ऑलराइट ब्रो. It's always a pleasure, dude. I need to Same see here, you man. more, man.
All right, guys, y'all be good, man. All right, Jody. All right, Jody. Good luck. Good luck. Thanks, man. See you next time, dude. It's good seeing you, Bubba. Same here, bro. I'm gonna get him on the yak next time. I know. We need to do that. तो बस अभी अभी हम लोग पैकअप कर रहे हैं. मज़ा आया बॉस. आप लोग को एक टाइम व्यू दिखाता हूँ इधर का. तो पूरा 360 का व्यू. तो ये गुस्तावो बोल रहा था कि इधर कायाक लाके कायाकिंग कर सकते हैं आराम से. ऑल्दो मैं अपनी इन्फ्लेटेबल कायाक नहीं ला सकता हूँ क्योंकि एलिगेटर्स है. तो एलिगेटर्स के आज चांस लेने का नहीं है. बहुत मज़ा आया बॉस. बहुत अच्छा फील आया. अभी टाइम हो गया है 12:15 के आसपास. अभी घर पे जाएगा, खाना वाना खाएगा, थोड़ा देर सो जाएगा, फिर शाम को फैमिली के साथ किधर बाहर जाएगा.